byose tuzoguma tubimusaba nkuko yatubereye umuvyeyi. Turamusimiye, tuyakiriye neza, turamusimiye, turamukengurukiye kuko nta wundi yo tugirira ivyo bintu atari umusinga amateka wacu Ndagijimana Vese. Kuko uko yamya tubera umuvyeyi akadusira mu nzu tutavigwa. Tumerewe neza abana niyo borarusa batanyagirwa ntitworeka kumusimira kandi n'imbere y'Imana turamusimira kuko nta wundi muvyeyi yari bwadukoreye bijya bintu. Turi mu nzu z'amabati yaraduhaye n'amatungo araduha n'isuka dukoresha ivyo byose mbere nkajewe kandi ubona uko ndumukecuru kwangana ni telefone yarayimpaye mbere icyo novuga nibamanze bamumpera amasi kuko kubona ndi mukecuru nkatunga telefone kandi ntoyisoboza kuyigurira. Naramusimiye naramukengurira umuryango wose mu kigwati c'amahoro yimuye. Twaramusimiye tuzoguma tumukeza kuko n'umuvyeyi wacu yaduserukiye muri byose. N'ubu uzogira ikibazo wese tuzoguma tumwitaka kuko nta wundi muvyeyi dufise atari Ndagijimana Vese. Kandi ubu nta n'uzosubira kure kuri suka. Tuzoguma ko nyene nkuko yatubwirize. Yatubereye imboneza y'ukuri yaratubwirize gose tuzoguma ko nta uzongera gutezura kwisuka. Niyo nzoba sonze namubonye nzogenda ndambarara imbere ziwabone ko sonze. Nabwo nzogurisi bati yampaye ikintu ndamusavye akambaro k'abana yaratubwirize turashira abana mu masuri nta kambaro bafise nta turato bafise mbere binasoboka duhene dukwavu dusongerera uduhene yaduhaye akavu kagwire. Twebwe yamadufashirizaho turamushimye cyane uwo n'umuvyeyi wacu kuko yamaduhembura buri gihe neje bundi yaraduhaye n'ubu yaratwemereye yuko tuzoshaka amafaranga makeya akadutumira ko ngeri tukaza turarima natwe izosuka ataduhaye neje azoziduha aduhe na ngeri natwe tuze turarima twebwe amatongo turayafise ntiyatwimuye mugabo tubura amasuka tukabura na kavu na ngeri turabumba cyane mugabo ibumba riragugwa ibumba turinda kugura tuca dusaba yuko botugurira twemerera bakaza bakatugurira ibumba riri tukaza turabumba. Aka gakimanyi naje nitwaje nabonye ko ntuza ngaragara cyane cyane kandi nzi ko hariho abantu ba mikoro make hariho abatwa abo batwa nibyo nama mbafasha narabubakiye amazu ndabaha ibitungwa ndabaha imirima yo kurima ariko nararyohewe ejo bundi mbagendeye sanga ibitungwa nabahaye barabibungabunze sanga imirima nabahaye barimiramo sanga bararima barumvise akamo sanga inzu nabubakiye sanga bazifata neza camvuga ati rero nzobatera intege ku ukumwarimye nzoza mbazaniye agakimanyi kugira gasahirize ibi namwe murima n'imiryango y'abantu 25 nubakiye amazu inzu 25 nyene mbahe bitungwa 25 mbaha n'amatongo n'amasuka mugabo ndashima ko akamo nabateye bakumvise kandi hariho n'abandi nabararikiye no kujya ku mashuri ndashima ko abana babo biga kuko ejo bundi narazanye abanyeshuri biga kuri kaminuza mbagurira amamatera ndabereka ko n'umutwa yiga kaminuza agaheza kandi akaba umushinga amateka canke akaba umushikiranganje. Uyu munsi rero naciye nzanzanye ibiro 500 by'ifu y'akawunga hama kugira ya miryango cendayiha kugira bagende ibasahirize muri no minsi nabo nyene bari ku kivi cyo kurima kandi nagirinda batera kamo babandanye barima hama kuko kurima bumvise ko icyambere umushinge w'iterambere n'isuka n'ikaramu nibyo bibeshejeho abene gihugu beshi. Hano rero nagire abantu cimbabwira ntibasubire cyane kuraba ibi bijyanye n'ubutare kuko ibi by'ubutare ni ubutare n'ubwa leta hama kandi iyo bashyize umutwe munini mu butare usanga bakoze n'amafrode kandi ubukoze frode ahanwe nibatahura ko ari gihano nibatahura ko yakoze icyaha beshi rero nibijukire kurima barima amavoka barima ibigori barime
ibijumu kuko ibijumu ni igiterwa mbumbarugo nacyo ntibazokirengagize kuko ufise abana ugirwa n'ibijumu. Ibyo byose rero babishyira imbere cyane kugira babandanye babaho. Iyo miryango 25 ni imiryango je niyumviriye ca ndayishyira hamwe, nayubakiye ku mutumba umwe wa Kivuvu, ca mbashyira kwibarabara, ndacibarabara ryaho nabubakiye, ca ndazana amazi bavoma hafi, nukuvuga n'abantu nashatse gutanga akarorero kugira ngo n'abandi babonera akarorero, baboneka abantu bari hamwe bakora ibikorwa kandi bikagenda neza. Nukuvuga itongo nubatsemo ni hegitari 5 mugabo aho barimira cyane kuko je sanzwe fise hegitari 100 ziri hamwe nateyemwe amavoka. Nababwiye ko umuntu wese ahashaka kugeza kurima azorima ahashaka. Nukuvuga abo batware baridagadura mu iyo mirima, umwe wese arekuriwe kurima ahashaka nta karimbi afise. Nabaye bitungwa by'impene kandi zibyara kugira zige zororoka, kandi twavuganye yuko impene ibyaye ata muntu numwe azigera gurisha umwagazi wayo. Afise akabazo agwaje umwana ateyeza kundaba kuko nk'umwe muri bo araheruka kubyara umwana, acagira ikibazo, aca arantumako, naciye nza namubwira ati impene ntukoreho, ahubwo uwo mwana ingonda kujyane mu nka ziwanje bajye bakama inka baguhe, hama ndabubwira tuje ugenda no ku ruganda baguhifu ubeho. Sishaka ko zijya mpene bazikorako, shaka ahubwo ko zizoba nyinshi bagatangira bakajya bokorera n'abandi nabo nyene bagashira hamwe kugira ngo nabo baje mu iterambere. Akamono kubatera ariko kugira amahera ni kimwe no kugira umutima n'ikindi. Mu bisanzwe murazi ko igihugu ni impetso y'umuntu wari wese, ariko murazi ko umuntu avuka mu gihugu agahindukira akagihemukira kandi ari cyavukamo akakivuga nabi akakimbira icyobo. None rero no kugira ubutunzi, uragira ubutunzi ukagira ibirara mu nzu n'ibirara hanze kandi hari hababurayi. Mugabo benshi je novuga ati ntibaratahura ijambo ry'Imana kuko ibintu byose ushaka ubigire uzobisiga. Shaka ubigire uzobisiga kandi nta nibanga ryo kugumana ibintu ndabona, kuko benshi uragenda ugahura n'abantu bakakubwira ati uriya yaratunze inka 10, ujya yahoranye miliyoni 10, maka ugasanga yarakenye kandi ugaca usanga nta bwenge yagize bwo kugira ngo abigumane. Je mbona rero uwogira amahirwe akabigira nuko yoja hana abandi kugira nivyashika ubuzima bugahinduka muri babandi yafashije nabo bazomwinure, kuko biraryoshye gutorwa n'uwo wari nawe waratoye. Benshi rero ntibabitahura, hariho nuko ubona ukoze ikintu bakabona umenga n'ubwenge buke canke no gusesagura. Mugabo nuko kwisi nabonye hari amabanga abiri, hari banga ryuko utokwirinda ubukene bwajurakene, kandi banga rikomeye nuko nivyo ufise byose ushaka kugira inzu 1000 mugabo gapfa zikagenda, kandi ufise n'izo nzu nukurara mu cyumba kimwe. Hama rero ibyo byose abantu ntibabimenya. Hama nagire mbwire ko n'abandi bose bajye mu iterambere no kuvuga abandi babireke, ariko gusa ntabwo uhagarika kuvuga kuko muzorabe mu rukino rw'umupira w'amaguru mu kibuga muri stade hinjiramwe abakinyi 200 kandi uwufasha umupira bose niwe birukaho. Nicyo kibazo rero ntibyotuma uvuga ngo ibi nibi bihagarare, ahubwo umwe wese nihagarike mu byiyumviro byiwe. Murakoze.